The BJP on Tuesday strongly refuted rumors and what it termed malicious propaganda regarding the alleged defection of a senior Mahila Morcha leader to the Tipra Motha Party. Addressing a press conference at the party's state headquarters, BJP State General Secretary Bipin Debbarma clarified the sequence of events that took place at Fatikroy. Tipra Motha long live! Tini chini Bachwi Radhamala bo haino hai chini Tipra Motha o hokpaikha, bono bo lamsogo. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! The controversy stems from an event held yesterday at Demdem High School within the Fatikroy Assembly Constituency, where the Tipra Motha Party was conducting a joining program. According to the BJP leadership, Radhamala Debbarma, a member of the BJP Mahila Morcha State Committee, happened to be in the vicinity. Upon the request of some Tipra Motha workers and out of personal respect for Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma, she reportedly paid a brief courtesy visit to the venue. During the press conference, Bipin Debbarma alleged that the Tipra Motha activists quickly took advantage of her presence to spread false information. He stated, Tipra Motha workers allegedly circulated news that Radhamala Debbarma had officially joined their party, which the BJP asserts is entirely untrue. The BJP leadership described this as a pre-planned attempt to create confusion among the electorate and weaken the morale of BJP workers. Chwng tini press meet ringmani karon wngkha, miya Fatikroy Bidhan Sabha ni bisingo je Kochusora Demchora je ADC kendro ni bisingo kaisa Maharaja ni netritwo je panda, borokni Tipra Motha Party ni kuthumung panda. O jagao nukjakha chwng kaisa chini Bharatiya Janata Party ni Mohila Morcha ni State Committee ni member chini bai Radhamala Debbarma ji. Bini nok ganano miya je kaisa Tipra Motha ni program. O program o Maharaj ni jibo tongo, tei borokni onnano leader rok bo tongnai ba tongkhana. Chwng nukjakha, chini bai bo kaisa bini samungo thangwi tongmani, o jagao Maharaj bono ringkha. Ringma pore bobo swabhabik kaisa dolni supremo wngphano, as a Maharaj hisabe ringkha ba, bo thangkha malaya hinwi bono sonman rina bagwi. To thangmani logi logi o jagani MDC je Dhirendra Debbarma, jebabe chal kapat khlainai, chalak chotur babe, bo just thang stage o se siri o kako, o siri o kama jora o no thangwi nai, bini pesone ba bini uklogo jebabe party ni Tipra Motha ni flag, festoon, amtwi hai twlangwi nai, bini mung kwrwi, bo BJP yakarwi Tipra Motha phai tongo hwnwi je kaisa borok announce khlaikha ba ghoshona khai rikha, bo niji bar bar na khlaikha, ang to oro joining khaina bagwi phaiya. Tarpore bo borok continue bini bagwi borok slogan mahai rok khlainai. Bo niji bo Maharaj no saka, Maharaj saka pore nwng thangwi paidi hinwi. Bo to manai se thangma ba thangkha. Kintu o jaga o abai khe chalak chotur khainai, ekta fake face khlainai, borokno fake news khlainai, je borok je jagai jagai fake joining khaimani, omo proman wngkha. BJP ni borok laimani wngkha, borok abono joining khai rinai. BJP ni borok Maharaj no sonmani thang, o jaga to borok kuno Tipra Motha ni dol ni pradhan no sonmani thang bole borok. Kintu o jaga o omai khe kaisa je chalak chotur khainai ekta, mane borokni je yakung tolani ha kwmajak, abono jinis no borok romwi nana bagwi nai omai khe kaisa chini Bharatiya Janata Party ni chini bai no jebabe opoman khlaikha, sudu bono opoman khlaimaya, somosto Tiprasa abono twi khub dukkhito ebong aswk chikonsa, mane uansukmung khai rajnitik, ekta nimno manni rajniti ni porichoy rikha o je MDC. Bo jodi na aswk sai se mankha khai, kaisa borok joining khaina khe bo bai age kok sawano, bini motamot nawano, kaisa no kaisa ahai khe jodi no tini ang phano lama bwsai ang malai kha khai, bono chwng BJP joining khai kha hinwi announce de khai mano. Ba Maharaj tini BJP party bwsai phai kha khai chwng bono sai de mano bo BJP ha phai kha hinwi. Abo kunu dino abai khe chikonsa nimno manni rajniti. Ar nokni madhyome ang o dolni je pradhan supremo no swngna ba ang proshno khlainai, jodi bo bini uposthiti o se wngwi tongo hwnkhe, bo o jinis no bo mwthangna tongmani, o jinis no bo swngnani tongmani, bo khe ado bini prostuti ba bini kuno ichha de tong, bo BJP yakarwi Tipra Motha joining khainani. To kajei abo khub nekkarjonok ebong nindoniyo, ang tibro ninda khlaio, tibro protibad khlaio, aswk chikonsa uansukmung tei rajniti khlaimani. Kaisa borok joining rinani bagwi thangya, o jaga joining riwi na jebabe borok ekta tokma thepamani, abo kunu babe Tripura rajyoni borok abo kunu dino kosina ha glak, o chalak bhautabaji, abo tei kunu dino borok soijo khlai glak. Borok sai mano, o 2026 o borokni yakung tolani ha kwmai tongo. ADC o dol borok tei sorkar o phaiya, borok repeat tei wngya. Aboni bagwi omo hai khe tatal, batpar, duniyani kok sawi nai, BJP ni kormi rokno henosta khlainai, abai khe mitha opoprochar khlainai, joining toining khlai rinai, sorkarni upore tongwi sorkarno teja ulta khwtwi, nijino sorkar tongo, aba nijino sorkarno blame rwui nai, omo hai khe bibinno jagao borok blame khai tongo. To kajei abono twinai chwng Bharatiya Janata Party tibra protibad khlai, abono twinai ang bektigoto bhabe ang tibra protibad khlai. Aswk chikonsa rajniti, chini dolni netri bo khoroksa, sudu Mohila Morcha ni simi member ya bo. Bo ekta boarding, ST boarding house committee ni chairman, ekta sub division boarding house committee ni chairman, ekta respected post o tongo government ni bo. Obai khe kaisa je abo kwrwi kwrwi tatal kok sawi bo jebabe bono joining khai rikha hinwi kok saka, abono khub ang tibra protibad janago. Abai khe nekkarjonok nungra rajniti khlai kwrwi sothik bhabe rajniti khlai di, borokni bagwi kok sadi ebong borokni bagwi samung tangnani bagwi uansuk di. Abai khe bakpar dalal khainai, fake joining khainai, dirgho din rajniti khai maya. Abo hoito miyani bagwi news o choli khana, kintu tinini pore abo tei choli khana. Ang kha khaio, abai khai tei next din rogo abai khai joining rok nuk glak. Tei kaisa miyani panda o nukjakha je MDC Indian no saka je BJP ni buphang khe Tipra Motha. Khe nwng da bo bini kok no tam phiyong rwna muchung. Naidi do, bwsa jodi lama himani koroi tongkha khe bupha obossoi lama phunuknai. Bwsa onek somoyo himtani lama koroi mano. To BJP sadharon sa Tipra Motha chikonsa party, Tripura ni chikonsa party, sara biswo chalogwi tongnai party, bono se bo bwsa swnamwi tongo. To abo o MDC no ang sanai je amai khe boyan baji khai tongnai, bo bohut rajniti ni study khai nang nukho. Nobaro rajniti khaimani ongla, kaham khe rajniti khlai di. BJP no siniya kho bo tabuk phano. BJP no sinina bagwi ekta booth president thangni thangni class nadi. Ekta sini booth president nono BJP ni niyom niti, kanun, raida kanun, sangbidhanik tamo BJP ni joto phwrwngwi rwmano. To aboni bagwi BJP sorbobrihot party, bo kebono bo bwsa buphani kok sana thangya, BJP sara biswno tini netritwo rwi tongnai party, o party ni bwsa bo tamo hino, o chikonsa party oro, chikonsa dol, sadharon sa koyekta kok sama bai, aro ahai khe sak sakno bupha hinwi gosi tongnai, sadharon dem dumo tongwi nai o kok sai tongnai bo. Ha? Dem dumni baire ongkhorwi nai, Agartala sohor guri gari, tarpore nwng rajniti swrwngdi. Maya khe rajniti yakarwi nogo chupchap achugwi tongdi. Radhamala Debbarma, who was present alongside the General Secretary at the press meet, personally cleared the air. She emphasized that her visit was purely a social gesture and a mark of personal courtesy for Bubagra. Miyani kaisa ani nok ganda o, adha kilometer wngya ekdom nok gana o kaisa Tipra Mothani mass gathering. O jaga o Bubagra thangjak. Tei ang bo kaisa samung ekdom emergency samung ani nok gana singkhe abo lama ang thangnani nongkhorma jora o Maharaj se hinkhe ba mane kisa habwi nukjagwi thangdi ta hinwi sao ano hinkhe. Ang to ayang tisi thanani hinkhe to ang ma hamnai. Ang to sakani kisa busy tongo. Jora ri mangla. Kisa habwi nukjak thangdi hinkhe ang bo hapkha ta ang osuk mane obono gurutto nahaiya. Just Maharaj se habwi nukjagwi thanani hinwi hapkha. Ang hapkha hinkhe no boroni tamo bo ang saisi manliya. Mane ani bumung khuwi si ang joining khlaina phaio hinwi se bo flag rok twilai ani ukologo slogan ri tongkha. Hinkhe ang thangkha mane borok uansukha ano joining khlai ri ganani abo uddesho borokni tongkhana borokni planning, abo MDC ni planning, bo jodi aro MDC kaisa tongoi bahai kwlaiwi ano joining khlainani thango hinwi announce khlai riman. Ang to aro joining khlaina thangya. Joto Tiprasani no bo kaisa raja, jotono bono raja hinwi sonman ri tongo. Ang bo kaisa Tiprasa, ang bo sonman rio raja no. Maharaj no hamjago, Maharaj no sonman rio. Aboni bagwi bo to ang ah jaga o bo bai nukjak thana hinwi hapkha. Hapma loge loge se ano joining khlaina phai hinwi announce khlai rikha. Ang aroni nongkhokaino ang loge loge no media o saka, ang joining khlaina phaiya. Ang just Maharaj no borom rinani se phaio, Maharaj no bo bai malaiwi, bo bai nukjagwi thana hinwi se phaio, ano no hwnma bagwi hinwi saka. Aphuru bo hwnkha kaino ang nongkhoi phaikha ta. Nongkhoi phaiwi ang ani kamo ang thangkha. Ani ulo tamo wnglai tongkha ang obo tei sai manliya. Tini phungo kai nukha joto channel o no ang BJP yakarwi Motha o joining rikha hinwi joto channel o no ang nukha. Hwnkhe obo to kaisa mane tamo hwnai opoman khlaima hai se. Ang kaisa raja no hamjagwi, ang party juda hinphano ani bo raja bile, ang raja no hamjagwi, raja no borom rinani thangtani o ani kaisa opoman nukjagwi phaio. Hwnkhe ang belai abo bagwi no dukhito. Obo hai mane tamo hwnai obo hai golti rok tai wnglakha, obo hai rok uansugo ta ang. Bipin Debbarma concluded the briefing by warning against such political gimmicks and urged the public and party karyakartas not to fall prey to social media rumors. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang.